En el video de hoy vamos a estar haciendo un día conmigo. Estamos en el Parque Central de Santiago, así que sí, voy a estar grabando aquí un poquito. Bueno, también estamos en un bazar con mi madre. Aquí estamos en un bazar y nada, estamos aquí, vamos a pasar el día aquí, así que yo lo voy a estar grabando. Espero que les guste este video, que a mí la verdad sí me encanta estar aquí en estos lugares que son de naturaleza. Me siento una paz, una paz. Estoy sentada aquí. Miren, aquí sola, porque mis primos están allá, pero quiero estar un poquito sola aquí. La verdad, este video siento que va a ser uno de mis favoritos porque me encanta mucho la naturaleza. Entonces, estar rodeada de los árboles, de todas estas cositas. Oh my god, amo la verdad. Pero bueno, espero que les guste este video. No sé si lo subiré, pero si lo subo, lo tendré de recuerdo para mí. Mira, allá está mi prima, allá está Emily y allá está mi prima y mi hermana. Allá. Mira, por allá está el bazar. Bueno, señores, ya acabamos de señora, aquí llegamos a los jueguitos, digo. Vamos a ver si podemos entrar.
I would've put it all on hold. Now I'm playing in the sand till it turned to gold. Midas hands, but we all grow old. Can't have my soul, let my heart turn stone. Guess I gotta say it twice, it ain't my fault. Every little thing got a price, that's what I thought. That's what they taught. Yeah, I'ma take my chance till I drop. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space to be thinking about growing older. Done my thinking, me and you. Yeah, guess it's over. It was a rainbow, but we're sinking. Lost my cue. I might come running back when our hearts get back on track. Bueno, ahora señora, nos estamos tomando un descanso aquí en estos bancos. La verdad, ahora mismo estamos en un parquecito que hay aquí mismo y estamos aquí, acostada en este banquito. Ahí está mi primo. Ay, chido. Sí. Y aquí, acostada. Ahí está ella tomándose un descanso. When the stars line up, that's that. I've been attached, just looking out. We move so fast, was moving south. Through my secret sauce, boo in and out. Miss how you gloss that pretty mouth. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space to be thinking about you. Gloss that, love it when you toss it back, love it when you talk back. Girl, you get me off track, so off-white tracksuit, just so I can floss, yeah. With my new bitty, she ain't let my soft yet. Could've been you, still feeling on my ditty, but you lost that. You had real privilege. Mira, yo me bebí esa partida. For this, all snap, now you getting time out, cause you hit it where my heart's at. Got me going deeper than the Mario when that ball snap. Heard you sold your soul on 𝗀𝗏𝗧𝗏, got you call lacking. Now I'm next door, at the party while you jaw jacking. You know it's 𝗏𝗏𝗏𝗏, in the rarest in the raw fashion. I'm still trying to figure how this all happened, huh? You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I